Уи пшыхь фӏыуэ си лъахэ, фи пшыхь фӏыуэ си лъэпкъэгъу лъапӏэхэм. Нобэ ди хьэщӏэщым къытхуеблэгъащ уэрэдымрэ къафэмрэкӏэ Адыгейм и къэрал ансамбль Ислъэмейм хэт уэрэджыӏэ ди хэкуэгъу Хъубийхэ Эльдар. Эльдар, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Нэхъыфӏыжу, Беллэ, хуабжьу си гуапэ нобэ фи хьэщӏэщым сыкъызэревгъэблэгъамкӏэ. Дэри ди гуапэщ, гъуэгуанэ къэпчри укъытхуэкӏуащ, зэман къэбгъуэтри. Иджы мы ансамбль цӏэрыӏуэм ухыхьэн ипэ дощӏэж уи сабиигъуэр куэд щӏауэ щӏэнхабзэм гъуазджэм ухэтщ. Къызэрыщӏэбдза хъуар дигу къэбгъэкӏыжыну, япэ лъэбакъуэхэр дауэ хэпча хъуат? Сыкъызэрылъху лъандэрэ уэрэдыр си ӏэпэгъуу си гъащӏэм срокӏуэ. Гущэм сызэрыхэлъ лъандэрэ си анэшхуэ Жу Фаризэт уэрэд къызжиӏэхэмкӏэ сегъэжеижурэ. Апхуэдэурэ нэхъ тӏэкӏу ин сыхъури илъэситӏ-щы сыхъуауэ ди гъунэгъуу и ныбжьэгъум, и ныбжьэгъу бзылъхугъэм де Мамхэгъ Зуридэ къэкӏуауэ, сэ сцӏыхурэ сыджэгуу уэрэд жысӏэ сыту сыщысти, мыр Кавказские самоцветы фестивалыр, конкурсыр щыӏэнущи, хэдгъэгъэхьи дегъэплъ зэрищӏ жери, апщыгъуэм сыцӏыкӏуу соцӏыхуж Уэс дадэм и ӏэплӏэм сытесу сценэм сыкърахьэри, япэ дыдэу уэрэд жызагъэӏауэ щыта. Абы лъандэрэ сэри сигу ирихьри, садик жыпӏэми сэ сцӏыхурэ, школ жыпӏэми постоянно сахэлажьэу щыта. Аткӏэ школым сыщӏыхьэри музыкальнэм Тэмазэ Лидэ Тхьэ игъэпсэу, Шагъдий жыпӏэми, уи закъуэ жыпӏэми, езым уэрэд итхахэр дигъэцӏыхурэ, уэрэдым и ӏэзэгъуэ, уэрэдым и щытыкӏэр къыджиӏэурэ, хор сыт жыпӏэми, ахуэдэурэ музыкальнэм си гъащӏэр схьа. Сызэрыщыгъуазэмкӏэ, Эльдар, уэрэдым пэмыщӏу иджырикӏи къафэми ухэта ущеджа зэманым, еджапӏэм дей, курыт еджапӏэра зи гугъу сщӏыр? Къафэми сыкӏуэу щыта, езанэ классым щезгъажьэри, етхуанэ класс, еханэ класс нэгъунэ къафэм сахэту щыта, Ашэмэзми сыкӏуа, апщыгъуэм Ритмы планеты жэуэ Къэдэгъазэ Маринэ иӏыгъыу абыи сахэту щыта. Нтӏэ, къафэми уэрэдми ухэтми уи ӏэщӏагъэ пхуэхъуныр дауэ къыхэпха лъэныкъуэр? Япэ ибгъэщар уэрэдра, дэнэ уздыщӏэхьар? Илъэс етхуанэм щегъэжьауэ уэрэдыр нэхъ сигу ирихьти, абы сыхуеджэну сыхуейт. Сценэм уэрэджыӏэхэр къытехьэмэ сахъуапсэт, телевизорым сеплът, Ислъэмей гупри къыщихьэкӏэ си нэ къахуикӏт. Тӏанэ класс еханэм скӏуауэ ди дей пшынэ щӏэлъти, зезгъэсэн щӏэздзауэ, ди дейхэм ямыцӏыхуу пшынэм сыкӏуэн щӏэздза. Нтӏэ, нтӏэ, пшынэ уэуэ. Сыкӏуэн щӏэздзэри, тӏанэ мазэ зытӏу текӏауэ сыкъацӏыхуа. Сыкъацӏыхуа нэужькӏэ хъун-тӏэ уигу ирихьмэ, кӏуэ, адрей, модрей жари сэ сцӏыхурэ. Сыкӏуэн щӏэздзэри, тӏанэ пшынэм нэхъ зеста. Хьэмдэхъу Абчар и ансамблым пшынэ сеуэу, тӏанэ Хъубий Казбекрэ Альбекрэ къыддэгъусэ хъури, щӏалэ цӏыкӏуищыр дызэдеуэт пшынэ. Адэкӏэ дыкӏуэрэ дыкӏуэрэ тӏанэ девятый классыр къэсри, Нихай Тамарэ и уэрэд зэрыжиӏэр зэхэсха. Зыгуэрым мыбыкӏэ къакӏуэмэ, Майкъуапэ щыщу саупщӏмэ, звонить сыщӏмэ, зыгуэрэхэм саупщӏрэ, ыхьы, колледжым ирегъаджэ къызжаӏэри, абы де сыщӏыхьэну мурад сщӏа. Майкъуапэ дей колледжым, ара? Майкъуапэ колледжым. Нтӏэ, ар иджысту уже ӏэщӏыб пщӏагъыхэ, дауэ уеджа, уи еджэгъуэ зэманыр дауэ бгъэкӏуа, сыт хуэдэ цӏыху цӏэрыӏуэхэм уахуэза, нэхъри дауэ ухалъэса? Еджэгъуэ зэманыр Зэману хъуам къэпщтэжмэ, псом нэхъ нэхъыфӏу къыщӏэкӏын. Хэти ара жиӏэр, пэжкъэ? Еджэгъуэ зэманым илъэс езанэм щегъэжьауэ Тамарэ ди ӏэпэр иӏыгъыу, иджы мыр пщӏэн хуей, мыхуэдэу укъытехьэн хуей, мыхуэдэу пщӏэн хуей жиӏэурэ и чэнджэщхэмкӏэ илъэсиплӏым дригъэджа. Там. Любой дэтхэнэ сценэм фытемытами, хоть Кремлевский дворец, хоть ресторан гуэр, все равно фыартистщи, филармоние сценэм фытет хуэдэу фи нэгу къыщӏэвгъэхьэ жиӏэурэ апхуэдэурэ дигъасэт. Атӏэ езыр илъэс бжыгъэ хъуауэ сценэм тет, уже илъэс 103-рэ хъуну. Абы сыхэтурэ еджэныр къэзухри къэзгъэзэжа, тӏанэ согупсысэ, дэнэ сыкӏуэн, сытым зестын, тӏанэ сеплъ соплъри Ислъэмейр. Мейкъуапэ згъэзэжыну сыхуейти, Ислъэмейр нэхъ къыддеджа гуэрэхэри яхэтти, сачэнджэщын щӏэздза, дауэ сщӏ хъуну, сыт жысӏэну, мыхуэдэу сынэкӏуэну сыхуейщ щыжысӏэм щыгъуэ къакӏуэ, жери къыздеджа пщащэ хэтти. Сыкӏуа, зыми си цӏыхукъым, парми сцӏыхукъым, салъэгъуакъым, сыкъалъэгъуакъым. Езыхэр лъагапӏэшхуэм нэса цӏыху защӏэ хэтхэр. Цӏыху защӏэ, сахыхьа, ухэт, дэнэ ущыщ, Хъубей Элдар Хьэбэз сыщыщ. Хуабжьу къысщыгуфӏыкӏа Аслан Касимович Тхьэ егъэпсэу дэгъуэ Хьэбэз узэрыщыщыр, мис Казбеки къэкӏуауэ илъэс бжыгъэ хъуауэ къытхэтщ, жери хуабжьу къысщыгуфӏыкӏри, сентябрым илъэсиплӏ хъунэ сызэрыхэтрэ. Мы сентябрым илъэсиплӏ мэхъу, ара? Ислъэмейм. Абы щегъэжьауэ сахэт. Хуабжьу коллектив, дахэ коллектив, зэрыӏыгъ унагъуэм хуэдэ псори, къочэнджэщ, уочэнджэщ, дунейр къыдожыхь, сыт хуэдэ щӏыпӏэ дымыкӏуами. Дызэрыадыгэр дымыгъэгъуащэу, дгъэлъагъуэу ди культурэр. Ну, адэкӏэ жыпӏэми, дыздэщыщ къуажэхэри, къуажэри республикэри ди гум икӏкъым. Хуабжьу си гуапэ къалэшхуэ гуэрым дыкӏуауэ адыгэ бэракъ яӏэту, или абазэ бэракъ яӏэту, ахуэдэу еджакӏуэ цӏыкӏу дэсхэр къыщытхуэкӏуэкӏэ, сценэм къыщытехьэкӏэ уи Уигу мэгуфӏэ, уи псэр мэгуфӏэ, сыту дахэ, сыту хамэ хэку иджысту сыщыӏэми, сыту дахэ мыр ахуэдэу къыщыппежьэкӏэ жытӏэу ахуэдэу ди щхьэ ину дагъэлъагъуж. Иджыпсту абазэ бэракъым и гугъу щыпщӏакӏэ, жыдмыӏэу хъункъым, икӏэм-икӏэжым уэ уабазэщ, пэжкъэ? Сыабазэ, си адэр абазэ. Си адэм и лъэныкъуэмкӏи си адэшхуэм и къуэш хуабжьу фӏыуэ гитарэ еуэт. Инжыджыкӏун къуажэм псори хуейуэ хъуар игъасэу щыта уэрэд дахэхэри. Сыт и цӏэр абы? Хъуби Сулътӏан жэуэ, Тхьэм жэнэт кърит дунейм ехыжа. Ар ари ахуэдэу искусствэм хэтт. Адэкӏэ жыпӏэми, укӏуэми, Хъубий Инал псоми ящӏэ, ари театрми уэрэдми нэхъ щымыгъэдойм хэту щытахэ. Эльдар, Ислъэмейм де къыбдыхэт уэрэджыӏэ цӏэрыӏуэхэр щхьэхуэ-щхьэхуэу хэт и цӏэ къипӏуэфын, дауэ удэлажьэрэ уэ уи псэм пэгъунэгъу, уи жыӏэкӏэм нэхъ пэгъунэгъуу, зи къару, зи пщӏэнтӏэпс къыпхилъхьауэ хэт и цӏэ къипӏуэфын? Япэу жыпӏэмэ, Тхьэ иригъэпсэу, хуабжьу сыхуэарэзы ди художественнэ руководитель, ди пашэ Нихай Аслан. Абы и ӏэдакъэщӏэкӏщ псори зэрытщӏэр, дызэрищтамкӏэ, и ныбжьым емылъытауи махуэ къэскӏэ репетицэм къокӏуэри сыхьэтихкӏэ къыддолажьэ. Махуэ къэс коллективыр иӏыгъ, укъегъэтэджри къочэнджэщ, там зыгуэрхэр къыбжеӏэ, уегъэтэрэзыж. Адэкӏэ сыхьэтихым и нэмыщӏкӏэ Хъуакӏуэ Сусанэ къонэри къыддолажьэ. Иджы мыхуэдэу пщӏын хуей, иджы мыдей мыхуэдэу тэрэз. Диалектри нэгъуэщӏкъэ, адыгэбзэ щхьэкӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэщи, там мы хьэрфыр тэрэзу жыпӏакъым, мыдей тэрэзу зыбгъэлъэгъуакъым, иджы сценэм утехьэмэ мыхуэдэу зыпщӏын хуей. Ахэри псори къыуагъэлъагъу. Адэкӏэ Къумыкъу Шэмсудин, ари уже ари щӏалэхэм нэхъ ядолажьэри, абыи дыкъегъанэри, абыи чэнджэщ къыдет. Уэрэд вгъэзащӏэхэм сыт хуэдэ уэрэдхэр нэхъ пфӏэфӏ, нэхъ уигу ирихьу хэтыр? Хьэгъэуджым и зэфакӏу хуабжьу сигу ирохь. Дапщэрэ сценэм дыкъытемыхьэми, абырэ напев далекого детства жыхуиӏэмрэ щыжытӏэкӏэ уи гур къызэфӏегъанэ. Дапщэрэ жыдмыӏами, все равно узэгупсысын хэлъ а макъамэхэм. Хьэгъэуджым и зэфакӏу жыпӏэми, ар зыхуитхар Хьэгъэудж Мыхьэмэт и цӏэкӏэ итха, Красный террор щекӏуэкӏам хэкӏуэда адыгей цӏэрыӏуэ пшынауэ, анэдэлъху макъамэхэр напевы далекого детства жыхуиӏэр. Зыхуитхар езым и цӏыкӏугъуэ, езым и гъащӏэм епхауэ, и нэгум щӏэкӏахэм теухуауэ итха макъамэри, ахэр пцӏыхуу, абы Аслан Касимовичым и книгэ уеджауэ биографическэ, ахэр псори щызэӏущӏэжкӏэ щхьэм де псори гурыщӏэ зэхуэмыдэхэр къыпхуегъэуш. Къыпхуегъэуш. Зыкъэвгъэлъэгъуэну фыздэщыӏа щӏыпӏэхэр къэпщтэжмэ, дэнэ фыздэщыӏар, сыт хуэдэ утыкур нэхъ уигу ирихьа, фызэраӏэтакӏэ, фызэралъэгъуакӏэ? Ислъэмейр къызэрагъащӏэ лъандэрэм къэрал бжыгъэми щыӏа, ауэ сэ сызэрыхыхьэрэ ковид жыхуаӏэ пандемием абы техуати, ахуэдэу куэд илъэгъуакъым, ауэ куэд мыщӏу мис мазэрэ ныкъуэрэкӏэрэ Гастролышхуэ диӏа, городу пщыкӏутху дыщыӏа, къалэу пщыкӏутхум дыщыӏа, адэкӏэ уӏэбэмэ, къалэ псоми яфӏэгъэщӏэгъуэну цӏыхухэр къыдбгъэдыхьэмэ, Тхьэ фигъэпсэу, мыхуэдэ зэикӏ тлъэгъуакъым, иджыри фыкъакӏуэ жаӏэурэ, ахуэдэу къалэ ӏейщ фӏыуэ дыздамылъэгъуарэ дыкъызэрамыгъэблэгъарэ щыӏакъым. Адэкӏэ жыпӏэмэ, столетие жыпӏэми, Кремль жыпӏэми, ахэми ущашэкӏэ, ущыхагъэувэкӏэ, коллективым уахэту ущалъагъукӏэ, телевизорым укъыщихьэкӏэ, уи къуажэгъухэм ущалъагъукӏэ, ахэр къыщыбжаӏэкӏэ, ахэри хуабжьу гум фӏэфӏ, псэри егъэгуфӏэ. Тӏанэ. Студенту адэкӏэ къалэшхуэхэм еджэхэри къыщыбгъэдыхьэкӏэ сыкъэпцӏыхужрэ сэ музыкальнэм сыбдэкӏуэу щытащ, жаӏэкӏэ ахэри хуабжьу уи гур егъэӏэтри уегъэгуфӏэ. Езыр утыкум ущитым дей сыт уи гум щыхъэр? Концертыр щӏидзэным ипэкӏэ псори къыдожыхь, псоми зыдогъэхьэзыр, гъуэгум укъытекӏа, зыбгъэпсэхуну ухуей, сэ сцӏыхурэ репетицэ жыпӏэми, абыи уогупсыс, дауэ хъунэ, мыр хъунэ, ауэ адэжь уэрэд жыхуиӏэ первэ дыдэу езанэу кӏуэ уэрэдыр щыщӏидзэкӏэ, Псоми зехъуэж. Псоми зехъуэжри пари щымыӏа хуэдэу сценэм укъытохьэ, уи нэхэр цӏууэ, угуфӏэу, псори щыӏауэ хъуар сценэ къуагъым къыбогъанэри адэкӏэ укъытохьэ. Иджыри зы гъэщӏэгъуэн ӏэщӏагъэ нэгъуэщӏ зэбгъэгъуэтыну еджапӏэм щӏэбдзауэ дыщыгъуазэщ. Сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ ар, сыт уи мурад япэкӏэ? Колледжыр къэзуха нэужькӏэ университет сыщӏыхьэжри Майкоп дей уэрэд жыӏэным иджысту абы соджэ. Абы пэмыщӏу итӏанэ факультет журналистики жыхуаӏэм сыщӏыхьэжауэ, ари сигу ирохь, хуабжьу сигу ирохь. Ари и гъусэу Ари и гъусэу зызогъэӏэщӏэ. Сыт журналистикэм щӏэбгъэзэн хуей щӏэхъуар? Журналистикэр сыщыцӏыкӏум хуабжьу сигу ирихьт телевизорым къихьэ къыщыпсалъэкӏэ, цӏыхурэ новостхэр щрагъэкӏуэкӏыу, там, хъыбар щыжаӏэхэм, абы сыдихьэхти, тӏанэ, тӏанэ къэсцӏыхуа тӏэкӏу нэхъ ин сыщыхъум щыгъуэ, журналистыр телевизор къудейкъым, журналистыр ар расследование, ар мобыкӏи макӏуэ, мыкӏи макӏуэ. Тӏанэ си анэми жери, журналисту еджи жиӏа уэрэд здыжыпӏахэр къыжыпӏэжу утесын телевизорым, жери абы нэхъ сытригъэгушхуэри сыщӏыхьэжа. Нтӏэ иджы дяпэкӏэ Ислъэмейм узэрыхэту щытыну, щхьэ закъуэкӏэ уэрэд жыпӏэну уи мурадкъэ? Сыт уи плъапӏэр? Нобэкӏэ сызэрегупсысымкӏэ, си гъащӏэр Ислъэмейм епхауэ жызоӏэ. Хуабжьу, хуабжьу сигу ирохь. Хуабжьу сигу ирохь я зэхэтыкӏэр, я уэрэдхэр, я щытыкӏэр, псори, псори, псори зым хуэдэ. Абы ухэкӏыу зы щӏыпӏэ укӏуэн жыхуэпӏэр ар гуэныхьу собж. Ахуэдэу фӏыуэ къыщыпхущыткӏэ, ахуэдэу фӏыуэ ущалъагъукӏэ, значит, Ислъэмейр сэсей. Ислъэмейр хуабжьу сигу ирохь, си гум Сытми, уи творческэ гъащӏэр Ислъэмейм епхауэ абы удэгъуэгурыкӏуэныр ара уи плъапӏэр? Си плъапӏэр ара. Тхьэм къыбдигъэхъу, Эльдар. Тхьэ уигъэпсэу, Беллэ. Къыдэплъахэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, нобэ си псэлъэгъуар уэрэджыӏэ Хъубий Эльдарщ. Сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ.